Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijjar ziyán news eriya, óile ARU r babute dase foila cúrur mazé discussion goríyum. ARU Rohingya koumottú kúb gorí felaiyé de, ARU nizor family r ARU banai felaiyé de, ARU. Tóile ARU r bútore zodi constitution kanunor dostur loiyóre sóiyi tákito, ARU r DG, second DG r system rakíyore, ARU r kanun loiyóre koumore zodi lead goródde óito, tóile kanun motabek tara dase ARU re muúmikká loi zaito, koumolla buli bála positive báfito. Kintu ehón ARU DG zettór mazé intehal ói giyé goi, second DG oddo dase vice president no tákonor zoriya, tóile ARU r kessú sur ókkol oddo batfar ókkol miliyóre statement neelai bade dase ARU r uggúa member ore dase noiya DG buli hoiyóre hono OIC oddo hono kiyór decision sára, koumor hono motamot sára, tóile Rezauddin hoódde zibá niki Wakaruddinor sóñço bái íbare dase DG buli hoi, zibá niki gorur dhaktor Rofik Pakistanor mazé dáiye goi, Bormar mazé, Bormaró dase lessíra ar dase nizor woton oddo nizor dase koumore no sine de endilla uggúa gorur dhaktor Rofik buli hoi Pakistanot táke de, sur gorí táke de manúic zibá Saudi Arabot ó dase wanted asami ar Pakistanor mazé yó sur gorí luwai táke de endilla uggúa dhaktor Rofik buli hoi híbaye statement neelaiyóre nizor dase personal choice oddo nizor dase fosonor buli hoi dase Rezauddinore sur goríyore endilla ARU mazé sur goríyore raite raite rastat tíyai Rofik, gorur dhaktor Rofike dase manúic ókkol banai dil endilla ehóno Rezauddinore tar monca motabek sur gorí tíyaiyóre statement neelaiyóre tare dase legitimacy dedde etolla buli fura Rohingya koume dase yíanore deny gorí oddo reject gorí bade Rohingya koume refugee camp oddo Bormar bútore oddo oinno oinno duniyaittú Rohingya ókkole dase beci perecani zahir gorer buliyóre dase manúic ókkole yían dase hoór. Tóile ar dase ARU r dase acting dase president buli hoi, zibá niki DG buli hoiyóre boniyóre Rezauddin zibá niki Bormar loiyóre bála taallukat ar Mog loiyóre bála taallukat gorí Bormar loi mili ham goré de endilla uggúa manúic. Ar dase íbaye nize baze dase DG buli hoi 1 bosóror miyad loiyóre 2022 or Mer 8 tarík óite 2023 or Mer 9 tarík foijjonto 1 bosóror acting director general buli hoiyóre ze niki e dase zimmadari loiyóre íbaye boyan diyé de, tokrir goijjé de, íbar mazé dase 1 bosóror bútore noiya dase DG selection goríbolla eggúa proposal diyé, sairgán point buli hoi koumore buzáibolla saádde, yían dase Rohingya koumor loi hono fesan no goré de endilla kessú hotá hoiyóre ziínor hono legitimacy nai, ziínor hono koumor dase mandate nai, endilla huzur nize baze personal choice loiyóre gorí zar buliyóre dase koume dase yíano hoór. Zibá niki Rezauddin, Rezauddinor dase hono activities eddur standard no de, ziyán íbaye nize koumore dase lead gorí fare de, dur íbar qualification oddo, íbar eddur, íbattú eddur dase cokti oddo, takot íbar dase supporter loiyóre edduror takka no óibo de, yíano koume dase buzí faijjé buli koumor torfóttu yíano hoór. Ar Rezauddine dase ze hotágan hoiyé, bosóror bútore noiya DG selection goríbolla, ze hono duniyair Australia, Japan, America, bade dase British folla, endilla dec ókkolor hode manúic loi miliyóre, endilla ze hono ki ARU r baáror manúic hode, tuáñra selection or mazé ai faribá, hoiyóre hoiyé de, yían ekkán jut aiyé de, koumore dase sitting goríbolla, batfari goríbolla buli, noiya rasta tuwar buliyóre, yíano dase Rohingya koume buzí farer buli hoór. Yían honodin ói fare de hotá yó no. ARU zodi sóiyi rule or uore tákito, ARU ye noiya DG selection no gorí, zodi Rohingya koumor activist ókkol oddo, Rohingya koumor leadership de báiyain ókkolore dhakiyóre, zodi election oddo selection ot zaito, zodi koumor bútore sári dito, añár bái mori giyé goi, añár báiye ARU DG accíl, raite bonok, dinot bonok, andarot bonok, koumor dase, koumor loi sitting gorók, zodi en hoiyóre koumor uore sári dito, koume dase Zaré selection goré, zaré elected goré, íba zodi ARU DG óito, Rohingya koumor ekkán profit óito, bála óito, Rohingya koume faida hásil gorí faitto. Lekin ehón endilla no goríyore, nize baze family DG, family member DG boniyore, koumor bútore duhai edde, sitingai gorer de tolla buli, koume furafuri narazgiri zahér gorer buli, bekkúne yián ore dase clear gorí, Bangladecor refugee camp ot, refugee campor cótkara 7% asé, yiánore tará dase nize baze narazgiri zahér gorer, ar koume dase guccá edde narazgiri goríyore dase Rezauddinor against or maze bout dhoilla lekaleki edde, ar dase endilla photo ókkol cross diyore bout dhoilla endilla hórafi ókkol gorer, lekin yar badeyo taráttu ekkán nize baze dase ibret hásil on saf, tará koumor loiyore duhai gorí, sitingai gorí, 6 bosóror dór 9 bosóror DG boni, bade dase arekbar 1 bosóror sur há dó family member DG boni, koumor bútore duhai edde sitingai gorer de, yiánore koume furafuri buzi farer buliyore yián dase koume hoi dahár. Tóile yar age zetukkún niki koumor loiyore ARU hoddé ba duhai edde sitingai goijje, koumor hók mari goijje, koumor amanotore hótom gorí diye, koumor bajetore hótom gorí diye, koumor revolutionore hótom gorí diye, koumor dase hár ekkán sizot baza ói tákiyore, koumor bútore fitna edde fosad golai diye, aijja dase ARU íba arekbar noiya gorí koumor loiyore duhai edde sitingair maze edde batfarir maze koumore Bormar governmentor master plan gore dase implementation goríbolla edde bastobayon goríbolla kucíc gorí zadde, yián dase koume sira sira gorí deker buli koume dase yiánore clear gorí hoi dahár. Min Aung Hlaing zendilla niki hode dictator gorí Bormare dase power dóri raikké endilla gorí, yáttun aró dhoóñr dictator buliyore yiáno dase koume Rezauddin yáttun aró dhoóñr dictator boniyore koumor ekkán platformore hótom gorí der buli yiáno dase Rohingya koume dase yiáno hoór.